די טעג פלאנירן מיר עפענען פון דאס ניי די אויסשטעלונג פון די library. במשך דריי חדשים איז די געוועזן די library און די אויסשטעלונג פארמאכט צוליב די מגיפה רחמנא ליצלן. די מצב איז יעצט אסאך בעסער און ביסלעכווייז הייבט מען אן ארויסגיין דערפון בעזר השם יתברך. דערפאר גרייט מען זיך יעצט עפענען פון דאס ניי די אויסשטעלונג די exhibition די תערוכה און די library. במשך'ן ווינטער האבן מיר צוגעגעבן און געביטן אסאך זאכן אין די תערוכה. די תערוכה איז געווידמעט בעיקר פאר די רביים וואו יעדער איינער פון די רעבעס האט א שאפע וואס דארטן ווייזן מיר א פערסאנאלן ספר זיינעם, כתב עת קודש, א חפץ אויב עס איז פאראן א בילד א ארגינאלע וכיוצא בזה. במשך דעם ווינטער האבן מיר דאס געביטן בעיקר אויף ווייזן חפצים פון די רביים, די וואס זענען פאראן. לאמיר אנהייבן מיט די שאפע פון דעם רעבן, וואו מיר קענען זען די חפצים וואס ער האט גענוצט במשך'ן יאר. לאמיר אנהייבן מיט ראש השנה. זעען מיר דא עטליכע שופרות. דער רבי פלעגט אראפקומען בלאזן דעם שופר פלעגט ער ברענגען מיט זיך עטליכע שופרות וואס ער האט געהאט בירושה פון די רביים און פון זיין פאטער. ער פלעגט בלאזן די ערשטע יארן אין דעם שופר אויפן לינקן זייט וואס מיר זעען דא וואס ער האט געהאט בירושה פון צמח צדק. יארן שפעטער איז דער שופר פסול געווארן, מ'האט אים געפארראכטן און ער איז שפעטער ווייטער פסול געווארן, האט דער רבי אנגעהויבן בלאזן אין די אנדערע שופרות וואס ער האט געהאט פון די רביים, אבער זיי זענען געוועזן זייער שווער צו בלאזן, ספעציעל די שפעטערדיגע יארן, די לעצטע יארן פון רבין, ווען ס'איז געוועזן פאר אים זייער שווער צו בלאזן א שופר. האט מען יעמאלט געקראגן א נייען שופר, ספעציעל זייער גרינג צו בלאזן אין אים, און אין דעם שופר האט ער געבלאזן די לעצטע פאר יאר. פון ראש השנה קומען מיר צו חנוכה. קענען מיר דא זען די חנוכה מנורה וואס האט געצונדן אויף איר די חנוכה ליכט יעדן יאר. און פון חנוכה קומען מיר צו פורים. זעען מיר דא צוויי מגילת אסתר, איינע איז אין א שווארצן cover, שווארצן נרתק, וואס ער פלעגט הערן אין די מגילה, פלעגט ער הערן קריאת המגילה די ערשטע יארן ביז תשכ"ט. יעמאלט האט מען געשריבן פאר אים ספעציעל מהודר'דיגע מגילה. דער חסיד ר' געצל רובאשקין האט דאס געגעבן א מתנה צום רעבן אין דעם זילבערנעם נרתק וואס מיר זעען דא. מיר קענען זען אין די בילדער, פריער זעען מיר אויף רעכטס די בילד ווי ער שטייט ביי די מגילה מיט די מגילה וואס איז אין דעם שווארצן נרתק, און אויפן לינקן זייט זעען מיר דעם ווי ער האלט אין האנט קומענדיג אין שול די מגילה אין דעם זילבערנעם נרתק. פון פורים קומען מיר צו פסח, זעען מיר דא די קערה אויף וועלכע ער האט מסדר געוועזן די מצות מיט די מינים צום סדר יעדער יאר. ריכטיג געזאגט איז דאס פון תשי"א און ווייטער יעמאלט האט ער געקויפט די קערה. ביז יעמאלט האט ער געזעצן ביי דעם טיש פון דעם פריערדיגן רעבן צוזאמען מיט א מנין פון עלטערע חסידים פארן סדר. שטייט אין די מנהגים פון חבד אז בשעת מ'זיצט ביים רעבן. האט מען נישט קיין קערה, מען האלט די מצות אין א טישטעך אזא, אבער די קערה האט נאר דער רבי, במילא האט ער נישט געהאט קיין קערה. תשי"א ווען ער האט אנגענומען די נשיאות פון חבד האט ער יעמאלט געקראגן די קערה אויף וועלכע ער האט געמאכט דעם סדר יעדער יאר. אויף די קערה זעען מיר א גאלדענעם בעכער אין וועלכן ער פלעגט מאכן קידוש פסח. דאס איז א בעכער וואס האט געגעבן צום רעבן דער חסיד ר' אהרן קליין. און אויפן זייט זעען מיר דעם צובראכענעם טעלער אין וועלכן מען פלעגט אריין גיסן די טראפנס פון דעם בעכער בשעת דעם זאגן די עשר מכות. דאס זענען די חפצים וועלכע מיר באווייזן אין די שאפע פונעם רעבן. מיר וועלן יעצט איבערגיין צו די שאפע פון דעם פריערדיגן רעבן. לאמיר אנהייבן מיט חנוכה, מיט די חנוכה מנורה, די זילבערנע חנוכה מנורה אויף וועלכע דער פריערדיגער רבי האט געצונדן חנוכה ליכט יעדן יאר. פון דעם גייען מיר איבער צו די קערה אויף וועלכע ער האט יעדן יאר מסדר געוועזן די מצות מיט די מינים דען לכבוד דעם סדר. נישט נאר יעמאלט, די הסתלקות איז געוועזן תש"י, שפעטערדיגע יארן פלעגט דער רבי קומען פראווען דעם סדר ביי דעם טיש פון פריערדיגן רעבן מיט א מנין חסידים ארום דעם טיש, א מנין פון עלטערע חסידים. אין בראש השולחן איז געוועזן צוגעגרייט די קערה פאר דער פריערדיגן רעבן כבוד. לעבן אים געזעצן דער רבי, און ארום דעם טיש זענען געזעצן א מנין פון עלטערע חסידים. מיר זעען דא אויכעט דעם ספאדיק פון דעם פריערדיגן רעבן, וועלכן ער האט געטראגן שבת. און ניט נאר שבת. מיר זעען דא א בילד ווי ער טראגט דעם ספאדיק, דאס איז זיצנדיג אויפן שיף בשעת מען האט אים געראטעוועט פון די דייטשן ימח שמם פון אייראפע אנקומענדיג אין אמעריקע, פארן אראפגייענדיג פון שיף האט ער אנגעטאן דעם שטריימל לכבוד דעם הייליגן טאג פון זיין הצלה. דאס איז איין טאג וואס ער האט געטראגן די זעלבע זאך האט ער אנגעטון דעם שטריימל ווען ער האט געקראגן די citizen פאפירן פון אמעריקע. ער איז יעמאלט געוועזן נישט געזונט אויף די פיס און דערפאר זענען די שופטים אנגעקומען אין 770 געבן אים דעם citizen paper ער זאל חתמ'נען אונטער זיין בילד און אויפן זייט און געבן אים דאס, ווי מיר זעען אין דעם בילד ווי זיי גיבן אים און ער חתמ'עט אויף דעם. אויפן רעכטן זייט זעען מיר ווי זיין איידעם דער רבי ווייזט דעם פונקט וואו מען דארף חתמ'נען. זעען מיר ביי די געלעגנהייט אויכעט אז ער טראגט דעם שטריימל. אנדערע טעג פלעגט ער טראגן א היטל, ווי מיר זעען דא. דעם היטל האט ער געטראגן נישט נאר אין רעגולער טעג נאר אפילו ווי מיר זעען דא אין די בילד פון חנוכה. לעבן די חנוכה מנורה ווייזן מיר דעם בילד, די לעצטע בילד פון פריערדיגן רעבן ווי ער זיצט חנוכה תש"י אין זיין יחידות צימער ביים טיר, קוקנדיג אויף די חנוכה ליכט, זעען מיר אז ער זיצט מיט א היט, א רעגולער הוט, ניט מיטן שטריימל, ווי עס שטייט אין די מנהגים פון חבד אז חנוכה ביים צינדן די ליכט טראגט מען נישט קיין שבת'דיגע קליידער. מיר זעען דא אויכעט די ברילן פונעם פריערדיגן רעבן. דאס איז נישט קיין רעגולער ברילן ווי מיר טראגן היינט וואס איז אנגעטון ארום די אויערן. דאס איז ברילן וואס טוט זיך אן נאר אויפן נאז. און אויפן זייט איז פאראן א הענטל וואו מען האלט עס. מיר זעען דא א בילד ווי די פריערדיגע רבי זיצט פארן טיש, קוקט מיט א שמייכל און טראגט די ברילן וועלכע מיר זעען דא. דאס זענען די חפצים וועלכע מיר באווייזן אין די שאפע וואס איז געווידמעט צו דעם פריערדיגן רבין. מיר וועלן יעצט איבערגיין צו די שאפע פון דעם רבין רש"ב, דער פינפטער רבי פון חבד. מיר האבן נישט קיין חפצים פון אים, ווייזן מיר דא אבער זיין פאספארט. דאס איז נישט קיין פאספארט אין וועלכער ער פלעגט פארן ארויס פון רוסלאנד. אין יענע יארן אפילו אז מען פארט אין רוסלאנד פון שטאט צו שטאט האט מען געדארפט פארן מיט דעם פאספארט וועלכן מען האט אים געסטעמפט און אנגעשריבן יעדער נסיעה פון וואנט און ווען ער פארט צו וועלכן פלאץ. לעבן דעם זעען מיר דעם תנאים פונעם רבין רש"ב מיט די רעבעצן שטערנא שרה, ווען זיי האבן געמאכט דעם שידוך זענען זיי געווען קליינע קינדער. מען האט יעמאלט באשטימט אז די חתונה וועט זיין 10 יאר שפעטער וועלן זיי וועלן ווערן עלטער. זייער זיידע דער רבי צמח צדק איז געוועזן פארבונדן מיט שרייבן די תנאים. ווי מיר זעען די ערשטע שורה פון די תנאים, די ברכה פון די ערשטע שורה איז געשריבן געווארן מיט כתב יד קודש פונעם רבין צמח צדק. מען האט דאס געשריבן אין צוויי קאפיס, איינע פארן חתן איינע פאר די כלה, און אין יעדן איינע אויפן צווייטן זייט פון דעם בלאט זעט מען דעם כתב יד קודש פון רבין צמח צדק וואס ער שרייבט אז וויבאלד ס'וועט נעמען צייט ביז די חתונה נעמט ער זיך אונטער יעדער יאר געבן א געוויסן סכום פאר די נדוניה. איבעריגע זאכן אין די שאפע זענען זיינע כתב יד קודש פון מאמרים וואס ער האט געשריבן במשך די יארן, און אויכעט ווי מען האט זיי געדרוקט. אין יענע צייטן איז געוועזן זייער שווער צו דרוקן ספרים אין רוסלאנד. בשעת ער האט געשריבן די מאמרים און געוואלט יעדער חסיד זאל האבן א קאפי פון דעם, האט מען געדרוקט דאס אין וואס עס ווערט אנגערופן מימיאגראף, געמאכט פון יעדן בלאט וואס מען האט אנגעשריבן און געקענט מאכן ארום 100 קאפיס. דאס זענען די חפצים, די כתבי יד און ספרים אין די שאפע פון רבין רש"ב. מיר וועלן יעצט איבערגיין צו די שאפע פון דעם רב מהר"ש, דער פערטער רבי פון חבד. מיר זעען דא די מגילה וואס ער האט געשריבן לויטן כתב פון דעם אלטן רבין. מיר זעען דא די שטר מכירת חמץ. מיט זיין חתימה אויף דעם שטר. מיר זעען דא דעם טייסטער, דאס איז נישט קיין טייסטער אויף האלטן אינעם געלט, דאס איז א גרעסערע, דאס אויף האלטן אין די דאקומענטן. יארן שפעטער האט די רעבעצן רבקה געגעבן דאס ווי א מתנה צו איר אייניקל דער פריערדיגער רבי, וועלכער האט אנגעשריבן בפרטיות אויף א צעטל וואס ליגט אין דעם טייסטער, פונקט וואס דער טייסטער איז, וועלכן ער האט געקראגן פון זיין באבע. מיר זעען דא איינע פון די מסכתות פון דעם ש"ס פונעם רבי'ן, וואו אויף דעם שער זעט מען זיין סטעמפל וואו שטייט זיין נאמען און די שטאט לובאוויטש. דאס איז איינע פון די מסכתות. פון דעם ש"ס וועלכער געפינט זיך דאך דערוויילע אין רוסלאנד. ווייטער זעען מיר זיין כתב יד קודש פון מאמרים וואס ער האט געשריבן יונגערהייט, פון מאמרים וואס ער האט געשריבן שפעטער ווען ער איז שוין געוועזן רבי, און וואס ער האט געשריבן אין הלכה. מיר וועלן יעצט איבערגיין צו די שאפע פון דעם רעבן צמח צדק, דער דריטער רבי פון חבד, וואו מיר זעען דער ארבל פון זיין סערטוק. נאך די הסתלקות האבן די קינדער זיינע צוטיילט דעם סערטוק אויף עטליכע חלקים, יעדער איינער האט גענומען א חלק, און דאס איז די חלק וואס דער רבי מהרש האט געקראגן. ס'איז נאר א ארבל, אבער ס'ווייזט אונז אסאך וועגן אים, אפילו ווי שטארק ער פלעגט לערנען יעדן טאג שעות נאכאנאנד שטייענדיגערהייט אנשפארן זיך מיט התרכזות אויף דעם סטענדער אויפן טיש אויף אזויפיל ביז פון אסאך אנשפארן זיך און אנשטרענגען זיך איז געווארן א קליינע לאך אין דעם ארבל ביי דעם עלבויגן. ווייטער זעען מיר דא א תנך. ס'איז נישט נאר א רעגולער תנך, דאס איז דער תנך אין וועלכן ער האט יעדער שבת געזאגט די הפטרה ווען ער האט געקראגן די עליה פון מפטיר. ווי ס'פארהאן דעות וואס איז בעסער צו זאגן פון א גאנצן תנך אין איין באנד. נאר ס'פארהאן אפטמאל חילוקים מנהגים וואו הייבט זיך אן די הפטרה און וואו ענדיגט זיך די הפטרה, דארטן פלעגט ער צושרייבן אויפן גיליון עד כאן איז די הפטרה לויטן רמב"ם וכיוצא בזה. מיר זעען דא אויכעט זיינעם א בריוו מיט זיין חתימה, חסידות כתב יד קודש וואס ער האט געשריבן סיי אין די ערשטע יארן ווען ער איז געוועזן יונג און סיי אין די שפעטערדיגע יארן. מיר האבן נישט קיין חפצים פון דעם מיטעלע רעבן. ווייזן מיר דא אין די שאפע פון דעם מיטעלע רעבן א בריוו וואס ער האט געשיקט מיט זיין חתימה, חתימת יד קדשו. מאמרים וואס ער האט געשריבן סיי אין די שפעטערדיגע יארן ווען ער איז שוין געוועזן רבי, און סיי אין די פריערדיגע יארן ווען ער האט פארשריבן וואס ער האט געהערט פון זיין פאטער דער אלטער רבי, און די ספרים וואס ער האט געדרוקט אליין, די מאמרים וואס ער פלעגט שרייבן האט ער שפעטער אליין געגעבן דרוקן און מפיץ געוועזן צו די חסידים. מיר האבן אבער איין חפץ פונעם אלטן רעבן, דאס איז א קליינע טעפעלע פון זילבער, וואס דאס פלעגן די רביים אלע יארן האלטן אויפן טיש פון סדר די נאכט פון פסח, פלעגט דאס אנפילן מיט זופ, די רבי און יעדער איינער פון די וואס זיצן ביים טיש פלעגט נעמען מיטן לעפל דריי לעפלעך פון דעם זופ וואס מ'האט געלייגט אין דעם טעפל צו זיין טעלער. מיר זעען דא אויכעט א חלק כתב יד קודש פונעם תניא. דאס איז נישט דער תניא אליין, דאס איז די דריטע חלק פון תניא איגרת התשובה, ווייל דער תניא אליין האט זיך פארברענט אין זיין שטוב אין א פייער אין לאדי. דער איגרת התשובה איז אויכעט נישט אינגאנצן זיין האנט געשריבן. ער האט געשריבן און פארראכטן און פארראכטן ביז עס איז געוועזן שווער צו געבן אזוי צום דרוקער, האט ער עס געגעבן צו זיין זון דעם מיטעלע רבי זאל דאס איבערשרייבן אויף שיין, און שפעטער איז איבערגעגאנגען אויף דעם דער אלטער רבי. פאר די לעצטע הגהה, וואו ער האט צוגעשריבן שורות צווישן די שורות און אויפן גיליון פון די רעכטע זייט און פון די לינקע זייט. לעבן דעם זעען מיר דעם ערשטן דרוק פון תניא וואס דער אלטער רבי האט אליין געגעבן דרוקן. מיר זעען דא אויכעט דעם הלכות תלמוד תורה וואס דער אלטער רבי אליין האט געגעבן דרוקן. מיר זעען דא אויכעט א מאמר וואס דער אלטער רבי האט געזאגט שבת און נאך שבת האט דאס פארשריבן זיין ברודער דער מהריל דער שארית יהודה. און נאכדעם וואס ער האט געענדיגט שרייבן איז דער אלטער רבי איבערגעגיין אויף דעם פאר די לעצטע הגהה ווען ער האט צוגעשריבן שורות צווישן די שורות און אויפן גיליון אויף די רעכטע זייט און אויף די לינקע זייט. מיר זעען דא אויכעט איינע פון זיינע ספרים וואס ער האט געשריבן אויף דעם הגהות אויפן גיליון עטליכע פלעצער אין זיין כתב יד קודש. דאס זענען די שאפעס פון דעם אלטן רעבן און זיין זון דער מיטעלער רבי. לאמיר פארענדיגן מיט די דריי סטענדערס, די ערשטע דריי סטענדערס וואס דער רבי פלעגט דאוונען אויף זיי אין די ערשטע יארן. אנהייבנדיג מיט דעם קליינעם סטענדער, פשוטע האלץ. ווען דער רבי געווארן רבי האט ער בכלל נישט געוואלט קיין סטענדער, ער האט געוואלט זיצן אויפן טיש ווי אלע. ביז מ'האט אים מסביר געווען ס'איז נישט פראקטיש, ווייל ווען איינער זעצט זיך אויפן טיש, בלייבט קיינער נישט זיצן מיט אים אויפן טיש, מ'גייט אויף אנדערע טישן פאר זיין כבוד. במילא האט ער מסכים געוועזן מ'זאל מאכן פאר אים א סטענדער, אבער האט אנגעזאגט עס זאל זיין א פשוט'ער סטענדער, א קליינער סטענדער פון פשוט'ע האלץ ווי מיר זעען דא. ער האט נישט ליב געהאט מלכות'דיג, ער האט געוואלט זיין פשוט ווי אלע אויף וויפיל מעגליך. ווען ער פלעגט שטיין שמונה עשרה פלעגט ער האלטן דעם סידור אויף אויבן. ווען ער פלעגט זיצן און דאוונען פלעגט ער עס האלטן אויף דעם זייט. אזוי האט ער געדאוונט אויף דעם סטענדער 5 יאר, ביז דער סטענדער האט זיך אנגעהויבן ברעכן. האט ער מסכים געוועזן מ'זאל בויען פאר אים א צווייטן סטענדער. בשעת מ'האט געבויעט די צווייטן סטענדער אויכעט פון פשוט'ע האלץ האט מען געמאכט אביסעלע העכער זאל זיין אים באקוועם. ווען ער פלעגט שטיין שמונה עשרה האט ער געקענט האלטן דעם סידור אויפן סטענדער. ווען ער פלעגט זיצן פלעגט זיך עפענען א טירעלע ער פלעגט האלטן דעם סידור אויף די טירעלע. און אזוי האט ער געדאווענט אויף דעם צווייטן סטענדער פאר נאך 5 יאר. ביז ער האט געעפנט א ספעציעלע שקאלע וואו מ'האט פאר די אימיגראנטן וואס האבן געקומען די ערשטע יארן אין ארץ ישראל. זיי האבן געלערנט א האלבן טאג תורה און א האלבן טאג האבן זיי זיך געלערנט א פאך. איינע פון די פינף חלקים איז געוועזן carpentry, סטאלעריי. ווען די בחורים האבן דארטן געארבעט האבן באשלאסן בויען א שיינעם סטענדער פארן רעבן. און זיי האבן עס געשיקט מיט דעם ערשטן charter plane וואס האט געבראכט חסידים צום רעבן אויף תשרי. דער רבי האט געדאווענט אויף דעם סטענדער במשך אסאך יאר. מיט דעם שליסן מיר דעם תיאור פון די תערוכה, די אויסשטעלונג פון די library וואס איז מוקדש פאר אונזערע רביים.